Сыктывкарын премьера. Тайӧ здукъясӧ петкӧдлӧны «Тартюф» спектакль. Мольерлысь уналы тӧдса комедия. Савин нима драмтеатрын сійӧс пуктіс Санкт-Петербургысь Андрей Андреев, сценическӧй искусствояс кузя Россияса канму институтын профессор. Дасьтісны сійӧс «Театры детям» федеральнӧй проект подулын. Репетиция видзӧдліс Юлия Мамонтова. Любовь нам к ней недуги. Она по кротости и доброте души хотела это всё похоронить в тиши. Андрей Андреев — странаса нималана режиссёр. Бура сійӧс тӧдӧны и миян юркарын. 2010-ӧд воын республика сцена вылын сійӧ пуктыліс нин спектакльяс, тайӧ «Калевала» да «Прошлым летом в Чулимске». И со 13 во мысти Виктор Савин драмтеатрын Андрей Дмитриевич петкӧдлас Мольерлӧн нималана пьеса серти «Тартюф» спектакль. У Мольера всегда, ну что вот и Мольер. Мольер вӧлі зэв аслыспӧлӧс гижысьӧн. Быд пьеса петкӧдлӧ сылысь оласногсӧ. Гӧтрасис, сэсся эновтіс важ гӧтырсӧ, ӧтлаасис мӧдкӧд, томджык анькӧд. А сылӧн гӧтырыс вӧлі театрын нималана артисткаӧн. Мольерлӧн труппа медся важ. Сійӧс лӧсьӧдлісны 300 во сайын. Пыдди пуктана батьлӧн керкаын мудералӧм да ылӧдчӧмӧн овмӧдчӧ гӧль Тартюф. Енлы эскӧмӧн, ыстысьӧмӧн герой вештӧ керкалӧн кӧзяин дорысь матыссаяссӧ, медым мырддьыны гӧтыр да став озырлунсӧ. Эта пьеса, к сожалению, она, знаете, как сказать, она настолько полна гнева. Тайӧ пьеса зэв сьӧкыд, ме джын гижӧдсӧ чинті. Мукӧд сценаяс дойдӧны быдӧнӧс, ставыс кыдзи Дон Жуанын. Спектакль дасьтӧм серти удж пансис февральын, кор Андрей Андреев некымын лун кежлӧ воліс юркарӧ. Видзӧдліс труппа, сетіс рольяс, а май кежлӧ геройяс вӧліны нин дасьӧсь. Тыр ӧдӧн мунісны репетицияяс. Во-первых, я хочу поблагодарить весь театр в лице Михаила Николаевича за то, что... Ме зэв ыджыд аттьӧ кӧсъя шуны, мый меным сетчис позянлун уджавны аслам велӧдыськӧд 15 во мысти. Ме тӧрыт видзӧді важся роликъяс, кыдзи ворслі мукӧд спектакльясын. Найӧ тасяма кодьӧсь жӧ. Дасьтыны «Тартюф» спектакль отсаліс драмтеатрлӧн медшӧр серпасысь Эрих Вильсон, а вӧчны костюмъяс корисны Санкт-Петербургысь художница Марина Еремейчеваӧс. Хочу сказать про костюмы, действительно. Ме кӧсъя шуны костюмъяс кузя, найӧ сэтшӧм мичаӧсь, ставныс найӧ сошкӧны, ставсӧ тайӧс вӧчис Марина. Мольер радейтысьясӧс татшӧм премьера веськодьӧн оз коль. Чуймӧдас видзӧдысьясӧс и сцена вылын ӧткымын ворсысьлӧн кывъяс. Найӧ кутасны сёрнитны французскӧйӧн. Юлия Мамонтова, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал.